Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Pujoe khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salam beriring salam kepada junjungan geutanyoe, Panghulèe geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada seluruh gurèe-gurèe kamoe dan gurèe aneuk kamoe dari pimpinan dayah dan pimpinan balai pengajian, seluruh gurèe-gurèe kamoe nyang ka berhadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Kemudian, kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Bapak dari Muspika dan Bapak KUA dan teungku-teungku geuchik dan teungku-teungku imum dan tokoh-tokoh kamoe dari masyarakat dan seluruh hadirin dan hadirat, muta'allimin dan muta'allimat nyang ulôn tuan muliakan. Bak malam nyang mulia nyoe, geutanyoe taulang beuet ileumèe nyang fardhu ain, lhèe boh ileumèe. Nyang peurtama meunyangkot deungon ileumèe tauhid, nyang keudua meunyangkot deungon ilmu fiqah, nyang keulhèe ileumèe tasawuf. Oleh kareuna nyan, beugöt tajaga lé tanyoe limong boh rukon Islam beutakeureujakan dan nam boh rukon iman nyang tayakin peunoh di dalam hati. Ya. Jadi, nyang peurtama, wajéb taberiman keupada Allah. Nyang keudua, wajéb taberiman keupada Rasul Allah. Nyang keulhèe, wajéb taberiman keu kitab Allah, yakni Al-Quran. Nyang keupeuet, wajéb tapeucaya keupada malaikat, peutugas-peutugas nyang neukeureujakan nyang neuyue lé Allah. Peurtama malaikat Israfil, peurtama Jibril, keudua Mikail, Keulhèe Israfil, keupeuet Izrail, keulimong Raqib, Atid, Kiraman, Katibin. Dua uroe dua malam nyang neujok tugaih lé Allah untuk neuyue syuting, neuyue kamera, peue nyang tapeugah, peue nyang tapeugét, ho nyang tangieng, takalon. Kemudian malaikat Mungkar dan Nakir nyang neutanyong dalam kuburan, nyang jih nyan malaikat Malik Zabaniyah, 19 droe malaikat Zabaniyah atau dum le huruf bismillah. Kemudian malaikat Ridwan nyang peutugaih droeneuh dalam syurga. Kemudian wajéb tapeucaya lom keunoe uroe kiamat. Di tanyoe ureuëng beriman, wajéb tapeucaya deungon seuyakin-yakinna na uroe kiamat. Dan nyang bak gaib, syurga na di uroe kiamat, geubri keu ureuëng nyang taat Allah. Neuraka na, geubri keu ureuëng nyang maksiat keu Allah. Na takalon hana. Tayakin peunoh deungon até nyan keuh iman. Kemudian nyang keunam, nyang menyangkut deungon qada dan qadar dari Allah. Dan segala hal neupeubuet lé Allah dan neuteupeue lé Allah. Jadi, di antara nyan, wajéb geutanyoe tapeucaya keupada Allah. Wajéb taturi Allah, awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama takeunal Allah, taturi Allah. Kiban cara taturi? Watée takheun asyhadu an la ilaha illallah, jikandong disinan nyang tatasdiek tapeucaya peunoh, 31 iktikeuet, 20 nyang wajéb, 20 nyang mustahil, saboh nyang harus. Berarti nyan berarti ka taturi 31 iktikeuet, nyan ka sah beriman deungon Allah. Nyang keudua, lam syahadah Rasul, watée takheun, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," nyan jikandong disinan peuet boh sifeuet nyang wajéb na bak Rasul, peuet boh nyang mustahil, saboh nyang harus, jeuet sikureueng. Sikureueng tamah 41, jumlah 50. Ya. Kemudian, iman nyang keulhèe wajéb tapeucaya keu kitab Allah, yakni Al-Qur'an. Kitab nyang geupeutrön lé Allah di langèt, 100 beuet, nyang meunjadi nabi 124 ribèe, meunyoe nyang neupeutrön lé Jibril, meunyoe peuraturan nyan geuamal keudroe mantong geukheun nabi. Meunyoe peuraturan nyan amal keudroe peutrok ureuëng laén, geukheun rasul. Rasul nyang wajéb takeunal, rasul mandum 313 atau 14. Tapi nyang wajéb takeunal hana lé khilaf bacut 25. Ya. Kemudian, Wajéb tapeucaya keupada kitab Allah, yakni Al-Qur'an. Kitab nyang 160 geupeutrön keu Nabi Syis, geukheun suhuf, nyang peuraturan jih berbeda-beda teuntang furu'-furu', teuntang tauhid keu Allah sama, tapi teuntang furu'-furu' jih berbeda. Dalam suhuf nyang awal bunoe jeuet meukawen aneuëk yah ngon aneuëk mak, maslang sering nyang bék sigoe lahé saboh kantong. Sehingga watée ka ramé manusia, peuraturan nyan geuminsoh dari Nabiullah Ibrahim, geupeutrön 30 boh suhuf. Suhuf nyang 60 hana lé beurlaku, nyang 30. Di sinan, siah kawen kakak jeuet kawen adék, lagée Nabiullah Yakub neumeukawen phon ngon mak Rubil, nyang keudua ngon mak Nabi Yusuf, Rahil. Nyan jeuet gabong sigoe bandua. Keumudian, deungon Al-Qur'an ka geuminsoh sigala peuraturan nyang awai nyang seubahagian, ya, jadi, lheueh kawen geutanyoe kakak hanjeuet meukawen lé adék, keucuali ka meuninggal kakak jeuet pulang balée ngon adék, atawa ka galak keu adék, ka lheueh kakak barô jeuet kawen ngon adék. Jadi nyang gabong han jeuet. Ya. Keumudian dalam kitab Allah nyang meunyangkot deungon peurintah nyang kheun syariat, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Ya ayyuhallazina amanu, hai ureuëng beriman, tataat Allah dan tataat Rasul dan tataat ulil amri minkum. Jadi, dikeue that ulil amri minkum nyang hana lé khilaf Khulafaur Rasyidin. Ya. Meunyoe dalam hadis neupeugah lé Rasulullah, "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafaur rasyidin." Wajéb lé gata tamat deungon sunnah lôn dan sunnah khulafaur rasyidin nyang mahdiyin. Karena agama nyoe neupeugah lé Nabi, akan takalon teuh hana lé lôn nyang khilaf nyang cukup le, dumna le 73 golongan. Tapi watée takalon sunnah lôn ka rusak, nyan tamat deungon sunnah lôn dan tamat deungon sunnah khulafaur rasyidin nyang mahdiyin. Nyan, dumna treb khulafaur rasyidin, 30 thon lheueh wafeuet lôn, nyan pimpinan-pimpinan dalam 30 thon khulafaur rasyidin. Di antara laén, sunnah Rasulullah azan sigoe. Sunnah khulafaur rasyidin Saidina Utsman azan keudua. Jadi, geutanyoe wajéb taikot dua boh sunnah, sunnah Rasulullah dan sunnah khulafaur rasyidin nyang mahdiyin. Jadi, di antara rukun Islam nyang awal that, tauhid. Tauhid. Syahadah tauhid, tapeuteubiet peusidroe Allah, dan syahadah rasul, wajéb taiktikeuet Nabi Muhammad nyoe rasul Allah, rasul nyang peunutup, hana lé rasul nyang droe nyan. Jadi, di antara 104 kitab nyang paleng rayeuk peuet, Taurat, Zabur, Injil, Quran. Dalam peuet nyan nyang paleng rayeuk Al-Quran. Dalam Al-Quran nyang paleng rayeuk Al-Fatihah. Jadi, Al-Fatihah nyoe tamsilan peureudèe, meunyoe taupama bak kayèe. Cabeueng nyang peurtama lhèe, nyang paleng rayeuk. Liah Al-Fatihah, cabeueng nyang paleng rayeuk lhèe boh. Qul huwallahu ahad, surat Yasin, dan ayat kursi. Ya, kemudian Qul huwallahu ahad nyoe meutuléh bak peuet droe malaikat. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Allahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Geutuléh nyan peuet boh ayat bak peuet droe malaikat. Malaikat Jibril, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, bak malaikat Mikail, lam yalid wa lam yulad, bak malaikat Jibril, Israfil, kemudian, "Wa lam yakul lahu kufuwan ahad," nyang tuléh bak sayeuep malaikat Izrail. Ya. Jadi, sebab-sebab geutreun Qul huwallahu ahad, watèe geuba agama lé Rasulullah 3 thôn seucara seumbunyi-seumbunyi. Keumudian, watèe trok 3 thôn geupeutrang lé Allah. Watèe geupeugah lé Allah, "Fasna' bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin." Neuék Rasulullah ateueh Bukét Safa. Jadi, neupeugah agama lé Rasulullah, geutanyoe wajéb tapeusidroe Allah, wajéb tapeubuet lagèe ka neuyo lé Allah. Bila geutanyoe tataát Allah bak uroe donya, singoh di uroe kiamat geubri syeuruga. Bila geutanyoe han taseubah Allah bak uroe donya, di singoh di uroe kiamat han tameuagama ngon agama Allah, akan geubri neuraka. Nyan, watèe nyan, kheun Abu Lahab, ayah wa Rasulullah. Nyang nan Abu Lahab nyan Abdul Uzza. Patong nyang paleng rayeuk di Makkah, Lata, Uzza, Manah. Jadi, hana geukheun di Allah Abdul Uzza. Peue cit geukheun ngon sifeuet Lahab nyoe, Abu Lahab rupa cukup cemerlang, reugot, nyan, maka geusifeuet deungon sifeuet cahaya. Jadi, beudôh Abu Lahab, "Tabbat laka ya Muhammad, alihaza jama'tana?" Cilaka kah, hai Muhammad, nyoe bah kajak peugah bah Tuhan sidroe. Dikée nak teuk kah, Meuayah kah hai kèe adék ku, jeuet kupeugah lé kèe peue nyang kupeugah kah teuk. Jadi, watèe nyan kon sekadar geujaweueb, tapi sampéng beungéh geugeulawa Rasulullah lé Abu Lahab. Nyan. Sehingga geupeutrön jawaban lé Allah karena pertanyaan-pertanyaan nyang cukup le, "Iban Tuhan kah, hai Muhammad? Peue dari méuh, pirak, mutiara, deulima, jeuet han jeuet tapakèk, le that-that Tuhan kamoe nyoe, iban Tuhan keu kah?" Maka geupeutrön jawaban lé Allah, "Qul huwallahu ahad." Katakan olehmu, ya Muhammad, huwa, dianya nyang ka itanyong bak gata kiban Tuhan, tajaweueb, "Allahu ahad." Allah nyoe Ahad, sidroe droeneuh nyan. Kiban Allahu Ahad, lagèe nyang ikandong 41 iktikeuet nyang hinan. Nyan Allahu Ahad. Allah nyan Esa. Lheueh Esa nyang na bak droeneuh nyan, 41 boh iktikeuet beuna, 20 nyang wajéb, 20 nyang mustahil, saboh nyang harus. Allahus Samad. Allah nyoe teumpat meunyeurah diri. Thau'an au karhan. Taat, meunyoe tanyoe ureuëng beriman, tameuseurah droe keu Allah, jinoe deungon taat, geubri syeuruga singoh di uroe kiamat. Meunyoe ureuëng hana iman, seurah droe watée meuteumeung azeub singoh, nyan ureuëng kafir. Nyan geudenda walaupun meunyeurah diri ubé tajok, tapi han geutueng lé. Nyan geucabot hak manusia dan geupeugét keu rupa nyang laén, rupa bui, na rupa buoh, beumacam-macam rupa nyang hina. Lam yalid wa lam yulad. Allah Samad nyang peurtama hana pruet, berbeda ngon tanyoe na pajoh makanan, na minuman. Dan nyan Allahus Samad, Allah nyoe teumpat meunyeurah diri. Lam yalid wa lam yulad. Allah Ta'ala lam yalid, hana aneuk dan kon aneuk gob, wa lam yulad. Hana, lam yalid wa lam yulad. Droeneuh nyan hana aneuk dan kon aneuk gob. Hana, lam yakul lahu kufuwan ahad, dan hana sekufu Allah Ta'ala, hana beuserikat. Ya. Jadi, meunyoe meunan, nyoe keuh seubab lé tanyoe nyang ka tacok ijazah uroe nyan, kiban Allahu Ahad, Qul huwallahu ahad, hingga hana si Al-Fatihah, nyan keuh tauhid deungon Qul huwallahu ahad. Meunyoe surat Al-Fatihah jih wajéb dibaca siuroe 17 boh, 17 goe, 17 rakaat seumbahyang. Nyang keudua, nyoe sunat. Tapi iktikeuet jih kon sunat. Bak baca, teukeudi hana tabaca Qul huwallahu ahad, uroe nyoe na desya hana. Berbeda dengan Al-Fatihah, jih wajéb tabaca siuroe 17 goe dalam tiep-tiep rakaat seumbahyang. Tapi meunyoe Qul huwallahu ahad nyoe sehingga jeuet keu wirid, ya, bak geutanyoe nyang ka tacok ijazah, beutabaca Qul huwallahu ahad nyan 10.000 goe keudroe teuh, 10.000 goe keu mak, 10.000 goe keu ayah, 10.000 goe keu gurée bak tacok ijazah. Ya. Man, meunyoe la ilaha illallah uroe nyan, nyang peurtama, meunyoe ka tacok tarekat, taamal la ilaha illallah keu droe teuh 70.000, keu mak 70.000, keu ayah 70.000, keu gurée bak tacok ijazah 70.000. Jadi, Samadiyah nyoe nyan hinan uram tauhid, la ilaha illallah meunan cit. Ya, watée takheun qul huwallahu ahad, sinan jikandong tauhid, qul huwallahu ahad. Katakan olehmu, ya Muhammad, huwa, dianya nyang iteumanyong lé awak kafé-kafé bak gata kiban Tuhan, tajaweueb, Allahu ahad. Allah nyoe ahad, esa, sidroe droeneuh nyan. Dan dalam qul Allahu ahad nyoe beujikandong disinan, dia tapeugah ahad, ban 40 sang iktikeuet beumeudarah daging di dalam até teuh. Ya Allahu ahad, Allah nyoe wajéb na, wajéb wujud. Geutanyoe jeuet na, jeuet hana, meunyoe geupeuna lé Allah na, geupeuhana hana, geupeuudeb udeb, geupeumaté maté, geupeusehat sehat, geupeukaya kaya, geupeugasien gasien. Ya, jadi Allah nyoe droeneuh nyan qadim. Makna qadim, awai na hana peurmulaan. Baqa, kekal Allah Taala, akhé hana peunghabisan. Meunyoe na geutanyoe, na awai, na peurmulaan, lahé thon pulan, maté thon pulen, trok bak langét bumoe, geupeudong qiyamah, ka lheueh geupeugét, lheueh nyan geureuloh. Geupeugah lé Allah, "Iza zulzilatu zilzalaha, wa akhrajatil ardu asqalaha, wa qalal insanu ma laha." Watée geuyue sangkaikala lé Israfil, geupeureuloh lé Allah langét-langét, bumoe-bumoe, peurintah dari Allah yub-yub. Lagée geutanyoe tatiek sineuk aneuëk padé lam blang, atawa tatiek aneuëk sawét, di geutanyoe hat peuduek nyang jeuet, nyang peutimoh bak jeuet aneuëk, jeuet roh na boh jih, nyan buet Allah. Israfil cuma tugas neuyue lé Allah, yub. Lagée geutanyoe pula padé nyang jeuet geutanyoe peutik, peutabu ié, tapula nyan hat timoh. Tapi watée nyang peutimoh na bak, na aneuëk jih nyan kon lé buet geutanyoe, buet droeneuh Allah. Tapula bak sawét, nyang jeuet geutanyoe pula peutimoh droeneuh, dumpeue droeneuh Allah Taala. Meunan keuh hak Israfil. Nyan. Jadi, watée geuyub sangkaikala nyoe, langét-langét, bumoe-bumoe geupeugét qiyamah. Geuguncang bumoe, jiteubiet ié lam pruet bumoe, wa akhrajatil ardu asqalaha. Lam pruet bumoe geukeubah ié, ho treb ho rayeuk, ho treb ho rayeuk. Watée geuyub sangkaikala lé Israfil, Geuteubiet ie nyan lé Allah, anco beusoe geutanyoe, batée geutanyoe, lagée anco sira lam ie. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Gunong-gunong nyan, nyang duek kokoh gunong, anco meuludak, jipo lagée ipo gapeuh. Nyan langét-langét, bumoe-bumoe, nyan ban geudôh lé Allah. Jadi, berbeda Allah Ta'ala dan droe nyan hana peurmulaan, ka lheueh na. Akhé hana peunghabisan. Nyang na awal dan akhé geutanyoe. Alam nyoe na awal dan na akhé. Mukhalafatu lil hawadis. Menyalahi Allah Ta'ala ngon geutanyoe di segala hal. Ya. Jeuet geukheun, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Meunyoe geukheun makna, kheun lé gata, hai Muhammad, Tuhan sidroe. Allah Ta'ala sigala-gala teumpat tajok droe. Hana aneuëk dan kon aneuëk. Hana sa Allah Ta'ala, hana seukutu ngon saboh-saboh soe. Nyoe lagu tanadham. Jadi, meunyoe meunan, berbeda Allah Ta'ala geutanyoe di segala hal. Ya, jeuet lé tanyoe tauhid deungon wirid nyan supaya meutamah tauhid geutanyoe dan jeuet keu ibadah. Segala-gala Al-Quran jeuet keu ibadah. Cuma beda Qul huwallahu ahad, lhée goe takheun Qul huwallahu ahad seunilai sigoe tamat Quran. Ya, nilai jih takheun Qul huwallahu ahad lhée goe lagée takheun sigoe tamat Quran nyang hana rhoh Qul huwallahu ahad. Nyan ban keuleubehan Qul huwallahu ahad. Karena geutanyoe kon ureuëng tahfidz, kon ureuëng jeuet arti, takheun nyang ét-ét ayat Quran nyang nilai jih leubeh rayeuk, takheun beurôh-rôh. Nyan jeuet takheun beurôh, bék salah. Nyan supaya sigoe trok takheun seunilai 10 juz Quran. Lhée goe trok seunilai sigoe tamat Quran. Ya. Meunyoe Yasin, sigoe takheun nyang rôh-rôh, seunilai sigoe tamat Quran nyang hana rôh surat Yasin. Takheun sigoe Yasin, nyan seunilai sigoe tamat Quran. Ya, tabaca hal ban saboh Quran nyoe hana rôh Yasin. Berarti jih, Yasin nyan seunilai sigoe tamat Quran nyang hana rôh Yasin. Ya. Jadi, meunan cit ayat kursi, "Allahul hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum." Allah Ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Hana tuwoe dan hana teungeut. Ya, tuwoe hana, teungeut pih hana. Ya. Jadi, nyoe dum alam nyoe bandum na hubungan neuteupeue lé Allah trok lam até teuh neuteupeue. Ya. Jadi, Allah Ta'ala nyoe Qiyamuhu bi nafsih. Neudong ngon Allah Taala hana meuhajat keu teumpat, hana saban ngon geutanyoe, hana meuhajat keu ureuëng tulông. Cuman, tapulam padé nyang hak geutanyoe nyan keuh peuduek ateueh tanoh meunurot peuraturan nyang ka na, iteubiet bak, iteubiet boh. Nyan kheun, meunyoe bak seumayang meunan cit, nyan kheun syariat. Nyang peugét bak, peugét boh, peugét segala-gala, droeneuh Allah. Meunan cit seumayang ka tapeubuet, Allah Taala hasé geutanyoe peubuet, phon geupeubeuntuk geutanyoe. Lheueh nyan geupeubeuntuk amal geutanyoe. Jeuet geupeugét syeuruga sidroe-droe geutanyoe seuluas langét dan bumoe, hak sidroe ureuëng. Kayém seumayang ongkoh maté keu jeuet peugét seumayang nyoe beuroh-roh. Takheun la ilaha illallah beuroh-roh. Takheun qul huwallahu ahad beuroh-roh. Ya, jadi lagée aneuëk padé gét tapeubuet nyan, gét meunurot peuraturan, jiteubiet bak, jiteubiet boh, jiteubiet segala-gala. Meunan keuh amal ibadah geutanyoe. Jeuet tapeuroh dari hasé nyan geupeugét lé Allah keu syeuruga. Jadi, hak geutanyoe seumayang sagai. Hasé geutanyoe peubuet jih ban. Han tapeubuet seumayang, hasé nyan jeuet keu apui, jeuet keu neuraka. Nyan, ujian dalam uroe nyoe untuk tapike keu masa depan. Gét tajaga lagée syariat. Syariat teuh neupeugah lé Allah, "Wa aqimus shalah, wa atuz zakah, warka'u ma'ar raki'in." Segala perintah Allah dan Rasul nyan kheun syariat. Ya, jadi di geutanyoe nyang syariat, rukun iman nyang keudua. Ya, dia tapatéh Allah, tapatéh Rasul. Tapatéh lagée lam kitab Allah nyang kheun syariat. Nyang neupeutrang lé Rasul teuh kheun syariat. Nyan. Jadi, meunyoe meunan, nam boh rukun iman nyoe wajéb beumeurata, beumeudarah dageng ban nam. Meunyoe tacok keu nam saboh, qada qadar, nyan dari Allah. Bék tajamat lé geutanyoe. Meunyoe meunan lôn dak hana kuibadat, meunyoe geujok jok syeuruga, geujok cit lé Allah. Sabab Allah Taala dak kafé that, meunyoe geujok syeuruga, jeuet cit. Geujok bi neuraka keu geutanyoe ibadat, jeuet cit. Tapi Allah Taala sanggob jeuet, tapi hana neupeubuet. Nyang janji Allah, soe nyang peubuet beulagée syariat, nyan keuh nyan nan geubri syeuruga. Hana peubuet lagée syariat, janji Allah geubri neuraka. Neukirém rasul lé Allah nyang syufaah singoh, nyang bela geutanyoe di mahsyar. Bila gét tapeubuet syariat nyan, lagée ka gatu, gét udue, gét taseumayang, gét tatôb aurat, sigala-gala, nyan hinan kheueh lé Nabi geuturi geutanyoe peurantaraan udue, peurantaraan seulaweuet deungon gét udue, gét taseumbahyang, gét tapeuroh seulaweuet. Nyan. Jadi, meunyoe jak meungaku umat, bandum trok bak kafé lôn umat droen, hana tueng Rasulullah, hana tanda. Tapi meunyoe geutanyoe ka gét tapeubuet lagée syariat, nyan hinan kheun, "Ya Allah," neupeugah lé Rasulullah, "si pulan nyoe na ipeubuet lagée peurintah Droeneuh, ya Allah. Na itinggai lagée larangan Droeneuh, ya Allah, neupeuamphon desya, neubri syeuruga." Neuteurimong lé Allah. Hana jaweueb lé Allah, "Qada qadar lôn jih ka kutuléh asoe neuraka, bèk jak lakèe," hana. Jeuet geutanyoe peubuet beulagèe syariat, hak Rasulullah geusyufaah keu geutanyoe. Hana dijaweueb lé Allah, jih ka utosan lôn asoe neuraka, hana. Jeuet peunteng seumayang, peunteng peubuet lagèe syariat. Memang Allah Taala tapula bak pisang jeuet timoh boh drien, tapula bak kupi jeuet timoh boh jeruk, sanggob. Tapi na neupeubuet Allah Taala? Hana. Nyoe tapula bak sawét, teutap timoh boh sawét. Tapula bak pisang, teutap timoh boh pisang. Kiban nyang tapula, meunan timoh. Bèk susah geutanyoe, nyoe tapula boh jok. Nyoe ka jeuet boh drien nyang neupeugah lé Allah. Peugah jeuet, tapi na geupeugah hana. Nya, hana geujak peugah. Bèk susah-susah geutanyoe. Ata geutanyoe macam desya. Nyoe dak ibadat that, nyoe ka tuléh lé Allah lam neuraka, ka neuraka cit. Bèk jak pike ata nyan. Kheun Saidina Ali, qada qadar nyan jalan seupôt, bèk jak. Jak syariat. Batai salek buta beungèh that keu syariat. Karena hana mutah syariat. Nyang kheun syariat, perintah Allah dan Rasul, nyang kheun syariat. Toh kitab Allah menyangkut deungon payah beutapeubuet, seumayang, puasa, zakeuet, haji. Ya, nyan beutapeubuet mandum-mandum deungon meurut ileumèe, beuyakin, beuikhlas, beuroh. Ya, asai na tapeubuet lagèe syariat, Rasulullah neusyufaah geutanyoe, neulakèe bak Allah. Allah Taala asai göt syariat geubri. Hana geujaweueb lé Allah. Sabe meuulang-ulang bèk jiat na soe peugah, meunyoe geutanyoe that ibadat that, nyoe ka geutuléh lé Allah asoe neuraka, ka asoe neuraka cit, bèk jak pike ata nyan. Ya? Memang Allah Taala sanggob. Tapula bak pineung timoh boh drien sanggob. Teuma na keujadian? Hana. Nyan, jeuet tanyoe peubeurèh, seubeurèh-beurèh jih sampai tabeuet syariat. Peue nyang kheun syariat? Perintah Allah dan perintah Rasul dan ulil amri minkum. Ya. Karena di ureueng salek buta, gobnyan duek bak seumayang hakikat, duek buah hakikat. Nyan ilôn hana kuseumayang, kamoe kon ureueng syariat. Peue syariat? Buet lagèe geuatô lé Allah nyang kheun syariat. Iban seumayang nyang neupeurunoe lé Rasulullah keu sahabat, sahabat keu ulama tabi'in, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, hingga imam mujtahid, hingga troh keupada geutanyoe jinoe. Ya, di seubahagian hana patéh ulama, sama dengan rukun iman nyang keulhèe wajéb patéh kitab Allah. Lam kitab Allah, Allah Taala menyatakan, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang biet-biet takot keu Allah nibak hamba Allah, ulama. Berarti jih 15 boh abad geutanyoe tacok agama. Peue bak lidah Rasulullah, kan ngon waréh Rasulullah. Phon Rasulullah neupulang keu ulama sahabat. Sahabat geupulang ulama tabi'in, tabi'in keu tabi'ut tabi'in, hingga ulama mujtahid. 18 nyang meudawan peuet Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambal, sehingga turun-menurun trok bak geutanyoe jinoe. Jadi, lagèe neupeugah lé Rasul, lé keunoe ngon Allah lam kitab Allah, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Ya, di sebahagian pendapat, Di antara awak 72, nyan kitab I'anatut Talibin, kitab Jawoe nyan kon buatan ulama. Ya. Kon hasé kitab Allah, hasé sunnah Rasulullah, neupeutrang lé ulama. Jeuet di tanyoe 15 boh abad Quran nyoe hana tamah meusikrek, hana kureueng meusikrek. Meunan cit hadis. Keusimpulan asoe Al-Quran geupeutrang geukheun kitab. Ya. Jadi, hadis hana usek-usek, Quran hana geuubah-ubah, nyang muphom lam Al-Quran, muphom lam hadis, nyan hinan biasa ulama. Phon ulama sahabat neupeutrang. Jeuet geutanyoe ban taikot mazhab, meusikrek hana gadôh dari neubimbéng dari Rasulullah kepada sahabat, sahabat hingga troh kepada ulama, troh kepada geutanyoe jinoe. Nyan. Teuma, meunyoe tajak cok keudroe ateueh dua krek nyan sikrek hadis, habéh tateumeung di geutanyoe, meutapeugah teuk sikrek krek sapeue hinan. Karena han habéh leungkap ék tateumeung. Jeuet hana taikot imum peuet, jeuet. Tapi beumalém lagée malém lagée geutanyoe. Cuma ék na zaman geutanyoe malém lagée imum peuet, hana ka keuwajéb ikot. Nomor sa jiboh geutanyoe ngon Rasulullah, hana jalan untuk tateumeung. Lheueh nyan, han sanggob lé. Nyang geukeubah nyang sanggob beulagée nyan, lheueh generasi sahabat, generasi imum peuet nyang abéh that-that meuteumeung. Nyan. Ujian Allah Taala neupeugah, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hanya saja nyang biet-biet takot keu Allah nibak hamba Allah ulama. Rasulullah meunan cit neumarit. Ulama nyoe waris Nabi. Ma lam yakhtalit bisultan. Selama hana ikhtilat dengan sultan, hana meucampur aduk. Ya, meunyoe ka meucampur aduk, nyan han jeuet lé. Ya. Jadi, taulang lom, nyang samadiyah dan tahlil, nyang hana, kadang-kadang hana meucok malam nyan, nyoe nyang hana kana ijazah untuk neuberamal lom keu malam nyoe. Cuma nyang meuikuti bak gurée-gurée nyang ka lheueh na muphom. Ya, mudah-mudahan lagée Dawali Hidayah atau abi-abi nyang laén, ya, bak ti ulôn tuan nyang malam nyoe tapada ingat nyoe. Teuma meunyoe na peurtanyaan sikrek dua, insya Allah. Tapi janji phon kon meunyoe ék lôn jaweueb, lôn jaweueb, hana ék, hana jaweueb. Terima kasih. Waalaikumsalam. Kali ni lé, nyoe lé. Pertanyaan bak Al-Mukarram, kiban nyang kheun beureukat umu. Makna beureukat hana gadôh, beurmanfaat, wa barik lana fima a'tait. Neubi beureukat, ya Allah, peue nyang ka Droeneuh bi. Sidroe ureuëng Na umu neuh siribèe thôn. Nyang na ibadah cit 10 thôn. Sidroe ureuëng na umu 16 thôn. Ban sithôn hana gadôh meubacut pih nyang kheun beureukat umu. Ha, makna beureukat hana keuböh, hana gadôh. Ha, peue jih siribèe thôn nyang na ibadah 10 thôn. Hana beureukat. Hai göt-göt cit mantong na ibadah. Tapi nyang maksud soe panyang, soe beureukat. Beureukat nyang umu 16 thôn. Padahai nyan umu ék, tapi hana tuboh. Ya, meunan kheueh udép geutanyoe beureukat harta. Harta nyan ladôm tajak surah beureukat na hana habéh, kon meunan. Tapeuhabéh bak jalan nyang geuyue lé Allah. Nyang kheun beureukat, hasé peue nyang tabuet nyoe takeucab singoh uroe kiamat. Nyan kheun beureukat. Ya, jadi keupeue panyang, tapi nyang na tapeuguna duek keupeue umu 16 thôn, nyang geupakèk cit sithôn, tapi nyan panyang umu dan beureukat. Ya, terima kasih. Ya. Waalaikumsalam. Sesuai dengan firman Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nyan huköm maksud daripada ayat nyan, neukeujeuet manusia dan jin nyoe tujuan untuk ibadat atau bukan tujuan untuk ibadat. Hana, saboh ilèe. "Wa ma khalaqtul jinna insa wal," hana geupeugöt manusia dan jin, peue program Allah untuk menyembah Allah. Hana laén. Ha, geupeugöt leumo, peue program tu tapajoh. Ha, tu rezeki geutanyoe. Jadi, bila kon tabuet kon lagèe program, awas akan ditinggal. Beda inan antara hikmah dengan hikmah. Bèk. Syariat ilèe phôn. Nyang meuntaran. Kuat lagèe syariat. Baru na hikmah. Hana tabuet. Buna tu. Buet lagèe syariat, nyan baru na hikmah. Eh? Hana tabuet lagèe syariat, bukan na hikmah. Punah tu. Ya, binasa tu. Jadi, karena geupakèk bak geutanyoe geubri akal nyang cukup tinggi. Geutanyoe langèt-langèt, bumoe-bumoe, sigala-gala untuk geuhoreumat manusia. Geupeugöt malaikat untuk kira amal geutanyoe bèk gadôh geusote. Meunan cit geupeutrön Jibril peuraturan untuk tapeubuet lagèe nyan, geubri syeuruga. Geupeugöt leumo, tantu tapajoh, geupeugöt padé, sigala-gala. Geutanyoe raja. Keujeuet, "Ma aghna anni maliyah, halaka anni sultaniyah." Ureueng hana cok lagèe tugas nyang ka geuboh, takheun deungoe, "Ma aghna anni maliyah." Hana faedah lôn harta lam dunia. Hana faedah udép lam dunia. Halaka anni sultaniyah, ka binasa keusultanan. Watèe han tabuet lagèe syariat, geucabot hak anggota tujoh, nyan geupeugöt ateueh rupa nyang laén, geudeunda lom. Na saboh teuk, saboh teuk teuntang kalam Allah nyang qadim. Kalam Allah nyang qadim adalah untuk lalu nyan mushaf, yaitu Al-Quran nyang hinoe, nyang ka meucetak. Nah, disebut di dalam Al-Quran, "La yamassuhu illal mutahharun." Menjadi mat, kecuali ureueng-ureueng nyang suci. nyang ka na geuseumbahyang dan suci daripada hadas ini. Jadi, na beda antara kalam Allah nyang qadim dengan Al-Quran nyang ka na ciptaan jinoe, na beda. Nyang kheun kalam Allah Taala nyang jiduek bak zat Allah Taala lagée zat qadim. Kalam nyan pih qadim. Awai hana peurmulaan, akhé hana peunghabisan. Bék tuwoe teuh mukhalafatu lil hawadis, menyalahi Allah Taala ngon tanyoe di segala hal. Nyan kalam Allah Taala hana meuhuruf, hana meusuara. Enteuk ka hék tateuseumike geukeubah peubandingan. Geutanyoe na su lahé, na su até. Su até na meuhuruf, na meusuara? Hana. Nyan keuh peubandingan. Meubak geutanyoe geukeubah, su até nyan hana hék-hék, ék seumeugah sabe, dan hana meusuara, hana meuhuruf, hana meusuara. Nyan peubandingan, bék tapeugah meunan kalam Allah. Nyan, untuk tahu perbandingan, kiban mungkin, kiban kalam bak geutanyoe geukeubah. Nyang hék su lidah, até hana hék. Até jipeugah haba bak geutanyoe, na teutuléh, na, hana, na meusuara? Hana, nyan inan perbandingan. Terima kasih. Banyak lagi Al-Quran jinoe, Nyan kan kitab Allah. Segala kitab Allah nyang seuteupeuet ubena nyan ka teucantum geutuléh bak Lauhil Mahfuz. Nyan kheun kitab Allah. Kiban beda kalam ngon kitab nyang ka meutuléh bak Lauhil Mahfuz, nyang trok bak geutanyoe nyoe kitab Allah. Ya, hasil daripada kalam Allah, mangat na tateumeung lé geutanyoe geutuléh. Karena lheueh geutuléh geubeutôi lé Jibril dari Lauhil Mahfuz, sehingga sigoe geutreun bak 30 juz u Baitul Izzah. Dari Baitul Izzah tugas Jibril geutreun lam jangka 23 thon. Nyan geukheun kitab Allah. Kitab Allah payah takheun kalam Allah cit, tapi karena hasil kalam nyoe hana lagée droeneuh Allah Taala qadim, kalam di qadim, lagée takalon kalam nyoe zat han deuh jinoe, kalam han deuh. Jadi karena nyoe syariat geupeutreun bak tanyoe geubukukan bak Lauhil Mahfuz. Ubena lam alam nyoe na lam até manusia. Ubena lam alam nyoe na ceureumen alam nyoe Lauhil Mahfuz. Ubena lam Lauhil Mahfuz na lam até manusia. Lam até geutanyoe lagée aspal u padé deuh. Nyang ka deuh teuntée Rasulullah sidroe nyang ék atra nyan. Ya, nyang deuh lagée nyang neutuju lé Allah alam, cara donya, ileumé donya, segala-gala keu Rasulullah. Di tanyoe, karena lagée aspal u padé deuh, padahai até nyoe lagée ceureumen. Cuman karena ceureumen tanyoe ka tingkel aspal, hana sapeue. Ya, jadi até Rasulullah nyan nyang deuh dumpeue. Jeuet neupeutreun Rasulullah untuk tafsir Al-Quran nyoe 23 thon. Nyang lagée lahé lafaz thon jih dih geukheun Quran, nyang hana deuh bak geutanyoe atau nyang lagée lam Quran meunan lam hadis, atau hana teupéh meunyoe ulée geutanyoe ngon Quran, nyan neumarit lé Rasulullah, neupeubuet, nyan kheun hadis. Terima kasih. Ya. Ya. Nyang umum jih nyan keuh 50 boh iktikad. Beutaulang seulalu. Kon nyan dum, cuma geutanyoe awam nyoe nyan ét. Meunyoe bak ulama le that-that, watée geukheun Quran, geukheun hadis, meutamah-tamah. Tapi di tanyoe, hat beumuphom paih 50 boh iktikad nyang kandong dalam asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nyan kheueh 50 nyan taulang-ulang, ya, insya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعطنا رزقا جيدا وعمرا طويلا ومالا كثيرا وخيرا قريبا وشرا بعيدا وولدا صالحا وعملا مقبولا وتجارة لن تبور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما ويقينا صادقا وغنى عن الناس. الله، صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. وصحبه وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.